Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. КӀиран де ду тахана, хьоме доттагӀий, ловза мегар ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца Евроварфейс чу девлла, цаьрца и кӀентий чохь балахь, кавайх ловзур ду вай, шу хьовсар самукъане хила. Шуна ма хаьара, доттагӀий, вай тӀаьхьарчу хенахь гӀазкхи Варфейс чохь ловзуш дара, стримаш дукхахьолахь цигахь еш яра. Вукху Варфейс чу довланза дуккха хан яра вай, тӀаккха стримаш еш ма вац хьо бохуш, сагатдеш кӀентий бара. Сагатдарна баркалла шуна, доттагӀий. Шуна санна стрим яла лаьаш, шуна сагатдеш аьлча, шу тешар дац, бакъдерг аьлча. Таханлера дийне хьавии со. Таханлера де вай даимна Ӏадате дахийта хьовсур ду. И хӀун де ду, и кӀиран де ду. КӀиран денахь цхьа йоккхо стрим еш хилча, шуна атта хир ду, маца стрим йохуш Даудс. ХӀинца, доттагӀий, со чу а ваьлла, ТС чохь Евроварфейс чуьра кланера кӀенташка вистхила а вац шуна, вай цхьаьний ТС чу гӀуш, цхьаьний цаьрга дистхуьлуш хӀума дийр ду. ДӀайогӀуьйту вай. Так, хӀинца вайн оьшург хӀун ю аьлча, вайн оьшург иза ТС ю. И ТС шуна гайта а гойтуш, чу ца яздича гӀуллакх хир ду моьттуш вац со, нагахь санна шу аса и гайтинера аьлла ца Ӏаш, IP адрес гайтинера аьлла ца Ӏаш, шу чу гӀертахь, мегар дац шуна, доттагӀий, хӀунда аьлча ас соьх тешна шайн клане а валийна, иштта хьадогӀуш ду, тӀаккха ас сайра ТС номер шуна гайтича, шу юха иза клан аьлча иза группи чу гӀертар ду аьлла суна ца хета, гӀиртича кхин хӀума а дац. Аьлча Евроварфейс чуьра вайнахе волуш йолу клани ТС ю, и ю ас шуна гойтур яра. Шуна ма-гарра, доттагӀий, 34-гӀа меттехь ю Евроварфейс чуьра клан вайнахе, вай цу кланехь ду. ТӀаккха уггар хьалха лаьтташ йолу клан гуш ю шуна, Италиян клан ю. Рейд Кал гучуяьккхи ас шуна, Темс Пик гучуяьккхи ас шуна. ТӀаккха аша хьан чу дуьйлуш кӀентий, кланий оьций, хӀара важа бохуш иштта цхьа хӀума леладахьа. Цу кланехь болу кӀентий суна реза хир бу аьлла ца хета суна. Вайгара даьлларг кхин доккха хӀума дацахь а дуй. Так, и вайна хьагуш ерг Темс Пик ю. Эн ла чу яздина вай. И кӀентий хӀун деш боху хьовсуш, кавайх ловзуш балахь, цаьрца кавайх ловзур ду. Ловзуш хир бу аьлла хеташ ву со уьш. Бацахь а вай, царна бехк буьллур бац. Вай гӀазкхи Варфейс чу дӀадаха мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. КӀентий, со Дауд ву шуна, шуна вовза ма вовза со дукха болчарна. Бен Жаррах ву йо? Бен Жаррах ву, сразу дӀабоху шуна, кӀентий, вай дӀайоьдуш стрим ю шуна. ТӀаккха, КВ лоза. КВ лоза. Кхана, короче, на третье место турнир ю. Кхана ловш ю. Да еш, кӀентий, шу ледар дац. GSL, GSL. Мацо метта? Топ-10, седьмой метта. А, да лаьтто бойла-кх шу. Хеш ду-кх шу, Ӏоме доцций. Евроварфе чуьра кӀентий. ХӀумма ледар бац буй. Ша дерриге дика ду, Дала мукъ лахь, кӀентий. Шу долчохь могуш хир ду аьлла хета. Алхьамдулиллах. Я Раббил Аламин. Дала хьо лерча хуьлу, реклама еш лелахь. Реклама хӀинца дӀайоьдуш ю-кх, кӀентий, шуьгара пурба доцуш ма де аса, бакъдерг аьлча, дӀайоьдуш стрим йолуш, вай клан чу а ваьлла, TeamSpeak язъян йийзи сан дац, тӀаккха хьовсуш болу вай доттагӀашна гуш ю аса цаьрга ала аьлла, и вай ID юй, аьлча хӀун олу цунах, TeamSpeak. Нагахь санна цхьа гӀуллакх доцурш оцу группи чу гӀертахь дац, шайна хуур ду шуна, лелош волчу вале, заблокировать вахь хӀума дахь, YouTube чохь дӀагуш ма яй царна. А, проблема йолуш хӀума дац. Делахь вай дезачун, доза лаьачун, оьшучун, иншаллах, вай долча, оьшуча долуш ду. Всё, тӀаккха аша иштта бахахь, тӀаккха проблема яц. Болча вар, гӀо-накъосталла дан. Де ду-кх, иншаллах. Долуш ду-кх, иншаллах, Рахман. Да, ма. КВ я хьан ца гулло вай, лой хӀинца? ХӀинца ца доӀуш ду-кх, брат. Тхо хӀинца соревнованеш лоьцу. ХӀинца соревнованеш лоьцу, хӀинца со кхочуш йиш Ӏаш дара-кх Дала. Да? А, хӀинца Дала тхо лоьцу. Да, соревнованеш ю дон, дӀайпич. Юй, юй. Де, ESL, русский чу а ца олу? Open Cup, я? Open Cup, ю-кх. Савна выиграть, да? Хьовш, дот, вай кӀентий. Open Cup юкъахь бу. А, цара цигахь гулло йо иза, аша хӀокху чу гӀуллакх шайн цӀахь долуш еш ю-кх, юй? А. Каждый у себя. Мегар ду. Мархадас хьан чу вал жёсткий КВ-ш хир ю. Да, мора. Мархадас чӀогӀа самукъане хуьлура вай вежарий, мархий бахта. Дац берш марха даьстина Ӏаш бу шуна, кӀентий. Цундела ван Дауд синций марха а ма ца даьстина боху. Ма илаш. Дауд достур ду, да къобалдойла шу. Ховш мел волчун марха. КӀентий, хьовш болчаьрга боху ас, нагахь санна вай тӀехӀоттийна йолу и цхьа хеш ца хеш ю аьлла, сайн дагахь хӀоттийна йолу. Ассаламу алайкум. Музыки. Новкъа елахь хаийталуш. Ва алайкум ассалам, Абдул. Вота. Дауд. Вай? Хьан кхайкхам вуьйду вай ши цхьана, цхьана ПВП вуьйду вай ши. Суна-м ца ПВП, муха хир ду? Сан вукху Warface чу ваьлча шу дара те аьлла дагадеана ву, КВ ловза вай ца хилахь нагахь санна. И чохь берш как раз марханаш доссуш-м хир бу кхуьй дац. Так. Ма боху цара, йисилой цу тӀехь ма. Нормально. Прошли, да? А, пока обновить не меняется. Надеюсь, что прошли. 11:0, как не прошли? ТӀем ца тоьхна цара вайн пока, девятый мяч ду вайн. Прикинь, кхана на третье место. Кхана бой вай выиграть йичхьана дац, алхьамдулиллах. Кхана бой вай выиграть ян еза кху хӀуъа дина. Самый дика состав чу яьхна. Евро Warface юкъахь йолу нохчийн клан Ӏоме доттагӀий. ГӀазкхийн маттахь олуш йолу Open Cup юкъахь дакъа лоцуш ю. Ас хьалха цхьана видео тӀехь ала а элира, оццул шаьш и Open Cup ярх цхьа Ӏуза дуй, цхьа Ӏуза. Аргун багах йоккхуш хеза яц суна иза, гӀазкхаша хӀун ду ца суна, я хьакхайкхина олуш хеза яц суна. Эхь ду иза. Хьалхара меттахь лаьтташ яра шуна вай клан дуй. Хьалхара меттахь. Масийтта ша шарахь ца лаьттахь, баттахь хьалхара метте лаьттина. ХӀинца вахьа яьлла, и Дала ма юха хьалабевр бу уьш, церан Дала аьтту бойла. И хьан хӀинца чуьра боху ас, Аргун клан YouTube чохь аккаунт лелош волчо, са ваша. Нагахь санна хезаш валахь хьоьга, хезаш вацахь хьоьга хабар дӀакхетор долчунга, хьалха цӀа иштта дӀакхетаде аьллера ас, хабар хьоьга дӀа ца кхаьчча тера ду. Хьайн видеош буха яздеш йолу гӀазкхийн комментареш юй, уьш контролировать де, са ваша. Уьш контролировать де. Цара цигахь Ӏаш долу доцу хӀумаш язйо, тӀаккха шуна тӀехуьттуш, шуна и аьлча шу санна болу кийрахь дегнаш долу бусулба вежарий, нохчий, кхиберш, иза гӀазкхаша яьллачунна ца лалой, дуьхьал бистхуьлуш, схьа а олуш, дӀа а олуш, цунах дов хуьлу, и долларг, оьрсийн маттахь аьлча, на вашей совести останется. Цундела, и цунна тӀехь таллам беш хила волий ду шуна. Со хӀинца чу ваьллачу хенахь тӀаьхьарий чу кхоьссина видео бухахь къаьхьа де ду цигахь, чуьрки боху. Чуьркаш муьлш ю, церан мах вайна хууш бара, бакъдерг аьлча. Иштта и дехар ду цуьнга, тӀаккха йо, Open Cup юкъахь Дала мукъ лахь, в скором времени гӀазкхашна а дайна. Дукха ца Ӏаш шу Аргун гаре сатуьйсу, ша дерриге цига дӀа а дахана. Шу хӀума ледара кӀентий дац, ловзуш дуй. И тамашийна хӀума ду иза оццул, Нохчийчоь яц, цул а генара, хьакхойкху шайн кланаш, гӀазкхийн кланашкара кӀентий хьакхойкхуш, ловза а ловзуьйтуш Ӏаш ма бай уьш, дуй. Аргун хьакхойкхуш яц, бакъдерг аьлча. Так. Со хӀинца хӀун дан гӀерташ ву хаьий шуна, хӀоттаг. Со хӀинца дера ву шу чат еша гӀерташ. Собар делаш. Ну, наме аьлла, гу чахча, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, са ваша. Так, вай дӀакхойкхуш ма ду цхьамма. Аха, КВ ю кхоккхахь. Евроварфейс чохь КВ ю доттагӀий. Хила там болуш. Легал вуй? Золотая птица, да? Дика ловш вуй? Жёсткий. Да? Средний. КПН вуй? Вац, вай городе вуй. А, да? Вац. Ас лохуш ву. Хьажа со цхьаьна вуй. А, wanted. Вай эшор долчу ма гӀолахь. Wanted аьлла, клан Макарино гӀара вайн дуьхьал доттагӀий. Цхьаъ кӀезиг ву тхо, хӀинца тасам лур ду тхо, хӀора ду. Гур ду-кх шуна Евроварфейс чохь КВ-х муха ловзу кӀентий. Тхан званеш, церан званеш, шаьш юста. Званеш хьаьжча, чӀогӀа ловза безаш берш уьш бу-кх, буй? Дера ю. Буй? Чекхдовла. Дала, тӀаьхьарий хенахь, вайна ма хаьа, званешка хьаьжча ловзуш бац, тӀаьхьарий хенахь. Маситтаза аккаунташ деш ю, чу а буьллуш, мел лахара звани ерг дика ловзуш, хьалха Ромбик, Ромбик вара баккъала, Ёжик, Ёжик вара, иштта, Птичка, Птичка дара. Иштта яра-кх званеш. А хӀинца Ромбик Птичка дуьйцу хьуна, Птичка Ромбик юьйцу хьуна. Цундела я Цхьа а къаьста а ца веш, дӀаловш ву, ша верриге аьлла хета суна. Цхьа цец буьйлуш. Шен-шен класс ловш. О, Ромбик аьлчи, ёжик чу ваьлла бохуш, йолу хан дӀаяьлла моьттуш ву-кх со. ТӀаккха вай церан зонеш гичи цец а ца дуьйлу. Уьш вайх цец буьйлуш хир бац. Ну, вай хьагуш волу Ромбикана чӀогӀа реза хилла цу тӀе. Баций? Да, ма дац вай. Но всё равно. Какой карт муха дала? Просто ради инфы цигахь основном дерг дац, инфа ма яй дукха ролик играть еш. Вай готов ди тӀаьхьена. Ты баш реза болчух терам дац уьш вайн. Снайперш фактори тӀе чохь. ТӀаьхьа язбеш вас аьлчи, ингалс мотт бу доттагӀий йоккху чохь, шуна ма хаара, юкъара мотт, ингалс мотт бу, английский. Вукху чохь гӀазкхийн мотт ма-хиллара. Иштта и мотт хууш верг вистхила йиш йолуш ву чохь, и ца хууш верг вовшийн кхета, вовшийн аллуг ала, чӀогӀа хала ду, хӀунда аьлча мотт массарна а ма ца хаьа. И дика ду-кх соьга хаьттича, и ца хууш массарна а дуй. Так, ТС милаш йоккхур ю вай, доттагӀий. Шуна интерес хир ю аьлла ца хета суна. Цара дуьйцуш дуьйцучуьнга ладогӀа. Иштта хӀара муха нислахь, вай ма бу хӀара. Ниссам лур ю аьлла ца хета суна. ДӀайоуьйтур ю-кх вай стрим. Доккха салам-маршалла ду-кх со мел вовшучаьрга, доттагӀий, ца вовшучаьрга, керла канал тӀе дӀа мел базбеллачаьрга. Шун баркалла. ХӀинца тӀаьхьара стрим хиллачул тӀаьхьа кхин 10 ву, 11 ву подписчик хьагулвелла вайн. Уьш шу баьхкина хазахета, цаьрга салам-маршалла ду Даудегара дӀа, доттагӀий. ХӀара вай канал яржош, суна накъосталла де. Суна хӀокхунах ас даимлан карладоккхуш ду. Копейк йогӀур яра, хьажахь, Дауд шен копейк яккхийта ву али, накъосталла дан оьшуш дац шуна. И суна цунах накъосталла хир дац шуна. Ас ма-аллара, юха карладоккхуш волу ас. Сан хӀокхунга йогӀуш йолу копейк йоьхуш цхьа а хӀума дац, вай хьоьжучу хенахь, о, доттагӀий, со мацалла леш ву аьлла мохь тухур бу шуна. Цкъачунна ша дерриге дика ду, Делан къинхетам. Так, цара вай аракхийси. КӀентий, цара вай аракхийси. О, реза бацара уьш вайн. Иштта ниг долу кхин Евроварфейс чохь. ХӀун дийр ду тӀаккха? И аракхуссуш верг опытный хила везаш ву-кх, хьо цхьамма аракхуссуш вуй, хьо цунна вовза везаш ву, я шу клан евзаш хила езаш ю. Хьо ца вовзахь. ТӀаккха царна тхан клан евзаш хир ю аьлла хета суна. Вайнахи олуш йолу клан а ю и, доттагӀий, нохчийн кланашна юкъахь хьалхара меттиг латтош ю, тӀаьхьарчу хенахь топ-10 юкъахь хьалхара меттиг буй те аьлла. ХӀинца цара олуш ас эс ца дира, шуна хезза иза. Меттиг латтош бу хӀара кӀентий. Ша берриш Европерий бу. ЧӀогӀа дика кӀентий бу, Дала аьтту бойла церий. Уьш хӀинца вайга хьовсуш хир бу аьлла хета суна, бацахь. СагӀа лаьцна диканиг оцуг вай ала вон хӀумма а дац. Так, тхан КВ дӀайолаелла, доттагӀий, Golden Gods аьлла. Хьале, иштта цӀераш тоьхна кеза наха. Золотой бог бохург ду хӀокхунна маьӀна соьга хаьттича. Церан клан ю, цунна маьӀна. Шуна ма-гарра, вай цӀе Golden Eagle ю. Юха карладоккху шуна, доттагӀий, хӀара аккаунт вай цхьана дикачу доттагӀчо вовзаш вацара суна. Вай подписчик хилар бен доцург. Цо делла аккаунт ду, цуьнга доккха салам-маршалла ду, доттагӀа, баркалла хьуна юха аккаунт даларна, иштта кӀентий болуш хазахета дуй. ХӀинца кӀеззиг диста хуьлуш, КВ-х дика ловзалой хьовсур ду вай. ДӀайолаелла КВ. Ого. Ух ты, снайпер на крыше. Крыша, да? ДӀагӀуьйту. Донаш ю ловзош хӀокхахь. Ловзо донаш, ловзо, доттагӀий. Донаш ма ловзе бохуш, гӀазкхий, КВ чохь санна, аьлчи Warface чохь санна, белха а ца боьлху. Цхьа а муха эр ду, гӀазкхаша юкъадаьккхина ма дай, без донов, без донов бохуш. Дон, ца дон, ловзо елла, юкъаяьккхина йолу хӀума дӀаловзо мегаш ду-кх соьга хаьттича дуй. ТӀаккха юха вуьцара дон эцна бохуш, девнаш дуьйлуш хийла случайш хилла. Der Feind hat unser Team eliminiert. Цундела и хӀума ца хилийта, массо а хӀума лелайо. Runde beginnt. КӀентий, со шуьга полностью ладугӀуш Ӏаш ву шуна, ас со вист ца хиларх дуй. Двойка, двойка, двойка. Один, двое, ладно. На дерево, Ой. Один вай карахь ю, доттагӀий. Шуна гуш ду иза. Два патрулировать деш. Вай кланера бисина кӀентий бу. Цхьа снайпер тера дӀа а ваьккхина. Снайпер под мостом. Цхьаъ бен вац, хьаяха, хьаяха, снайпер те база. Хьаяха, хьаяха, хьаяха. Bombe erfolgreich entschärft. Wir gewinnen die Runde. Бомба хьаяьккхина, шайн минус ди цара, хьаяьккхи. Verteidigt die strategischen Orte. Цигахь сихий тӀах аьлла хьайзира. Так, иштта тамашийна картанаш тӀехь КВ-х ловзу кхин Euro Warface кӀентий, доттагӀий. ХӀара карта суна цӀарца дага ца догӀу, гӀазкхийн маттахь муха дара. Вай гӀазкхийн Warface тӀехь муха картанаш ду шуна хаьа? ОБэшка Д-17, 16, 15 бохуш. ХӀокху тӀехь. Охо. Охо. АЦР елла кӀант ма вина цига. Сабар делахь, хӀара прикрывать. Вай пинг 3 палочка ма йогӀу, вай пока гӀуллакх хуьлуш дац. Вай минусехь ду. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Lexus аьлча дӀаваьккхи. Verteidigt die strategischen Orte. Цхьа необычно стаг дуьхьал нислуш, вен ца ло кхунна. Наггахь. И ду хӀокхахь вайгахь долу хьал, дӀачун. Муьлхарг адам ду, муьлхарг пе бу ца хаалуш. Охо, хӀокхуш бохуш ма бу и кӀентий, сабар делахь. Я ма вуни. Лей, лей, граната кхойсан вирц. Я, вон. О, о, о. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. КӀентий, вай на два дала деза моьтту суна. Runde beginnt. Нормально, всё, я рад. вац ца дехна, снайпер. На плинтус собу дичан девлла дара. ДӀахьуьйшина. На два бу шуна. Ой, цхьана кучкехь бу шуна иштта. Сразу штурмом. Неси, неси, неси. Мичахь ву? Длина. Интересно. Ана, хеш ву. Вай Ӏуьргехьий, вай лоша а ву. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Ша камперица да, вай. Минус ян ду. Дина снайпер хьош. Айо, гӀуй кой. Урон яни. Эди вахар мет. Вай ловзалуш дац, цачун бехк ма била доттагӀий. Товар протащить йийр ю аьлла, теш ву со. Кавай. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Бакъ ладогӀа деза меца со жим. Platziert die Bombe. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Дим, дим, под мост. Bombe fallen gelassen. Bombe aufgehoben. Шер, шер, шер. Тройка ву. Ши планка ву. Вода, смысл круг вода. Bombe fallen gelassen. Снайпер. Бомба. Моста минус я хазбе. Моста сто, сто, сто. Штурм, штурм, арка, штурм. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Давайте один зайдём, да, и Platziert die Bombe. Давай, едем. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Цхьаъ на один палец халаш. Вай хӀокхуьнах дӀагӀур ду. Отвлекающий еш. По воде снайпер ву, по воде снайпер ву, по воде снайпер ву. Нисса бу. Без ХП. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Второго этажа стреляет медик. Вообще, что, воля, на мосту ничего, он тоже. Ца ларий вай. Я и хиллехь, я кхиниг хиллехь. АгӀон тӀехула тӀе а веана, дӀадаьхна вай цо. Дика тасам делира шуна. Bombe platziert. ВогӀуш ву хьуна Lexus, хьуна тӀе вогӀуш ву хьуна, иштта нисса. Справа вон, справа, справа! Feindliches Team eliminiert. Молодец. Mission erfolgreich. Platziert die Bombe. 11 ма яц, аша хӀоттийнарг яций? Runde beginnt. Bombe aufgehoben. А? 11 бац, тӀаккха вай мала ца дала. Мелла мала ца дала хьовса деза. 6 ю аьлла мала луш вара хьуна со. Golden Gods аьлла кланан дуьхьал ловш ду-кх вай доттагӀа. Евро чохь дуй. Ма уллехь бара. Bombe fallen gelassen. Подкат ушли. Первый этаж. Почти вел ворон вар. Плент тайо, плент тайо. Луш вац пока. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Один хорош, бовзу. 20, что ли? Вина он один тӀе справа. Ма, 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 ма вилар эсет. Циг штурм вон. Инженер вон. Давай. О. Эй. О, инз виар эсет, ала. Тройка, тройка. Опала. О, шу шун, рес еш шу шун справа, тӀе ягӀийта. Меддийна висна. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Дика да ваьхна. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Хьуна дуьхьал берш гӀазкхий бу, гӀазкхий язъеш бу моьтту. Аьлчи болчух хир ду. Мича бу, на двоих? На плент зашли. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. ХӀара Дима воьлхуш ма ву, йоӀ санна без титана боху. Runde beginnt. ГӀазкхиш дац, со кху чу бахе, и хӀума леладо-кх шайн, вукху чохь ма дайтира иза и хӀума лело. На это, на крыше есть. Субханаллах. Хьо хӀун деш вара цига дӀалечкъина? Вай, хьо да дӀаваккха со. Цийна машина леча ушун хьо. Хьо дӀавала пани. Хьо цхьа цига хьо кӀия шу. ДӀавадла, дӀавадла. Хьовсна кхо. Хьовсур ду-кх вай, доттагӀий, европейский мед муха. Wir haben die Runde. Der Feind hat unser Team eliminiert. ЧӀогӀа дика ловш ву тхо мед, къамел дац да. Verteidigt die strategischen Соьга хьаьжча му, штурмовик яхьа. Runde beginnt. КӀентий хӀокхуш хьабоху. Мост йолу хьаоьхуш бу-кх буй. Bombe platziert. Аккурат. Такие дома. Лево. Дерево, дерево. Эдик. ДӀаяккхаш, спокойно. Runde erfolgreich. Wir haben die Bombe entschärft. Евро Warface тӀехь жима ловзало вай, доттагӀий, гӀаз кхечун тӀехь ца ловзалахь. ХӀунда аьлча Runde beginnt. связь дика ю. Так, двойки хьаловза. Хьаловза шуна штурма. Ши трактор йолчу хьаловза. Без прицела тоха гӀиртина. ГӀучӀ би вай цигахь. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Bringt die Bombe an. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ма дика хьалавелира. Два, два, хьадуьйла. Хьалдолу стрелкаш минус 100. Туьй ма хьежа. Ӏуьрге, хьажалахь, Ӏуьрге, хьатогӀе. Первый этаж шайн базе хуьлу шуна. ГӀазкхий юкъ, Евро Warface чу веана, шайн болх беш. Бехк ма билла шуна, доттагӀий. Цац болчарна церан элпаш язъеш еш хуур дац, шаьш эшо буьйлабелча гӀазкхий шайн тактика ю хӀара. Белхаш дац, орчча белхаш, борша нах йоцу нах. Дера ю. Орчча белхаш дуй. Евро Warface чу а бевлла, шайн игра, шайн гӀазкхий Warface засорить дина ца Ӏаш, да? ХӀара игра тӀехь засорить дина Ӏаш бу. Дера бу. Когда вы научитесь честно играть, боху, муха боху, хьажа? ХӀокхара честно ца ловзана хӀун деш ду? ХӀокхарел сов даьккхина, кӀезиг дина. Wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindliche. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Дера ю. Ша эшо боллой, орчча йоьлхур ю кхунна хӀума. Левый. Кхин хьалха девлла а ма дац, счёт почти цхьатерра ма ю. Белха хӀунда боьлхуш бу аша, вац, дац, нах йоцу нах. Бехк ма билла шу ас иштта на эмоциях выражаться дар, доттагӀий. Кхин царна хӀун дийр ду? Вай. Цара ца лелийнарг кхин сов яьккхина вай лелош хӀума яц. Макрос уьш ца лелош бац, со ца теша уьш лелош яц аьлча цара. Лелош я ма ю цара уьш. Дера ю. Runde verloren. Просто дукха лелош ю. Platziert die Bombe an einer strategischen Position. Бомба дӀаяьккхира цара. Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Кхечухула бохуш бу шуна. Bombe fallen gelassen. Али, субханаллах, чӀогӀа тамашийна долуш, один хьадуьйр чуьра довла аьлла, кху ши минус ю кхузахь, дӀа а хуьлуш, Ӏаш ду мостагӀа. Ма иштта хьадуьйлина, иштта цхьа ца даха, даун дац вай. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Bringt die Bombe an. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Bombe fallen gelassen. Кхечухула Ӏа бохуш, сразу вахьа доьхкуш ду-кх цара вай. Нимо ечу. Представь, да? Синий машен. Bombe platziert. Вай базе волу вохуш ву шуна цхьаъ тӀехьа. Wir haben die Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Я без комментариев. Вот смысл я всегда, по-моему, буду напоминать. Смысл русского — это подлость, один мат, короче, вонючие хрюшки русские, да? До того я вас ненавижу, короче. Къамел ца йоьчу ара кхийса дӀаяха гӀазкхий, вообще гӀазкхий юьйхиъчул тӀаьхьа цаьрца ловза а ма ловза доттагӀий. Уьш боьха хӀума шу дац, до того уьш ненавидит беш леш ву-кх со, теша хьо. Оццул хӀокху игра бахьана долуш цаьргара безам муха бер бац. Царна юкъахь адамаш хир ду цхьа, шайн хьекъалций шаьш цхьа адамаш ду моьттуш, цхьа баккхийнаш бац. ХӀорш, короче, шаьш эшо буьйлабелча, оьзда мел йоцу хӀума юьйцуш гой хьуна, шайн самукъадаьлла уже шаьш тоьллача. Шаьш эшо буьйлабеллачу хенахь хӀун къамел деш бара, хӀинца муха къамел деш. И шайн гӀазкхий Warface засорить дина дуй, до того чийча массо а хӀумаш лелош. Деза ма дай цу чохь герзаш, короче, хьуна хаьа, кху чохь 41 тысячанах эцалуш долу ас валла. Вообще уггар ву бохуш волу блогеро цхьа кхаа шарахь тӀедихкина долу ахчанах гулъелла йолу бонусех эцалуш яц цунна и ас валла, представить дой ахь. Халява хааяьлла Евро Варфейс чохь. Халявшкаш ма ма ю гӀазкхий баккхий, да? Хьататбелла волчу. ТӀаккха цаьргахь чийчаш ю, массо а хӀумаш ю. Шаьш эшош верг шайн дуьхьал нисвелча, короче, материться до цара, хьан хӀун до вал. Но шаьш выиграть дечу хенахь цицкаш хиле. ХӀинца гой хьуна шаьш проиграть дечу хенахь дӀайолийна йолу и матта закончить еш бара уьш, типа, шу честно а ца левзи, тӀаккха оха шу эша а ди бохуш дуй вайна цхьа одолжение еш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Надо кӀентий, дийр доцу къамел ди ас, чат дӀаяй ийцаелла хилла суна. Бехк ма биллушний. Да. А? А хӀун элира, юха ала? Хьо видео снимать еш ву я стрим еш ву? Со стрим еш ву-кх. А, хьо цхьа канал тӀехь кара ца ваде бара. Каро веза хьуна. А, всё, кари. ГӀазкхий бу бац цхьа а хьовш, ловза деза вай доттагӀий хӀинцачул дӀа. Кланаш яц, соьга хаьттича-м деза, хӀунда аьлча мах бац царна дуьхьал, эрна хьайн да доцуш долу собар, нерваш, массо а хӀаллакйо ахь. Вай гу хӀоьттина цаьрга дена доьттича. Вайн церан мах дӀа ма хаьа, дуьхьал дӀахӀоьттича цара бакъ ма дац, иштта тайпа чухула санна къамел дийр ду боху. Цаьрга дойтур ду боху. Я не говорю сколько, я говорю где. О. Иштта ду-м ду-кх шуна, доттагӀий, шуьга боху ас дӀа, нагахь санна соьгара шайн цатам болуш хӀума далахь, аса-м иццахь английский элпашций бен язйина а яц, нийса язйина а ца. Суна къинтӀера довла, но иштта хьан къамел деш болу нах буй, цаьрга вай церан мах дӀахаийта беза, яхкаелла хьакхарчий юуш. Хьакхарчий юуш болу нах вайх ца баьшча, вай дилхан дала дезара. Кхетий хьо? Ну, ма дайта цаьрга къамел, церан кланашка а ма эха, церан кланаш чу хьийжий, ловза а ма ловза. Шайн мотт буьйцуш атта дац шуна шайн кланехь ловзар, вовшийн дӀааьлчий, схьааьлчий, забар, тӀаьхьалон гергарло лело, эша гергарло лело. Оццул вай бӀаьрг да а ца дезаш, вай дайъал, ас дӀабоху шуна, цхьа кнопка дӀайича, вай лийр долуш хилча, вай дайъал бӀаьрг да а ца дезаш болу гӀазкхий кланашка а хьийжина, шу муха ловзу, со кхеташ-м вац шуна, доттагӀий. КӀентий, шу Далла аьтту бойла, со гӀазкхий Warface чу воьду тӀаккха, цхьа жимма. Вай дика левзира шуна, вай царел сийлахь ду шуна, Дала мукъ лахь. Вай уьш санна оьзда доцу къамел дан буьйладелча, да, царах дӀатарло вай. Далла аьтту бойла, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, ассаламу Ӏалайкум. Евро Warface чуьра ара а девлла, вай гӀазкхий Warface чу гӀур ду. Цу чохь муха ловзу шуна вай гира, доттагӀий. ХӀинца вай гӀазкхий Warface чохь муха ловзало хьовсур ду-кх вай. Соьга Евро Warface чу волчу хенахь IP муха йира ахь бохуш хоьттуш дуккха а накъостий бара вай подписчикаш. Иза YouTube чохь, доттагӀий, ас дийцар шу кхетар дац, иза программин цӀе суна хӀинца дага а ца йогӀу, IP еш йолу. Ю шуна видео цунах лаьцна. Карае, как сделать европейский IP на Warface. Алий, аша YouTube чу язйиччахьана, массо а хӀума чӀогӀа дика хьоьхуш. Иза гӀазкхий бу шуна. Цаьрга ладогӀа вай шайна шаьш ловзуш делахь. Ейша IP е. аккаунт де, аккаунт дечу хенахь хьовш хила. Ас цхьана стрим тӀехь элира, юха а боху шуна, аш ник язъе моьттуш, шайн цӀе язъе там бу шуна, хӀунда аьлча шиъ регистраци еш, шиъ цӀе язъе еш меттиг бу цигахь. Цхьанхьа на форум регистраци еш ву, вукхахь игра чу регистраци еш ву. Цхьацца болчара шаьш на форум еш ю моьттуш, шайн игра чу язйийр йолу никаш язйо цу чу. Юха игра чу язъеш ю моьттуш шаьш, на форум язъеш йолу никаш язйо. Цигахь шу цхьа жима сема ца хилахь, аша кхуьнан никаш хийца лаьа бохуш хӀума дуьйцур ду. ХӀинца вай гӀазкхий Warface чу девлла, доттагӀий. Бродяга ву, Байберт и Муса ву, Ковбой. Шорта доттагӀий бу-кх вайн хьагуллуш. ВорхӀалгӀа де ду моьтту суна вай тахана чу довлуш долу. ХӀинца хьовсалуш, ворхӀ дийнахь ловза ма левзина, хӀора ден чу волуш. ХӀинца хӀокхара луш йолу хӀума яц и, хӀун ю, чӀогӀа шу теша долуш дӀайоьлху вай цхьаъ, шиъ, кхоъ. ЧӀогӀа хӀума луш хир йолуш ю хӀокхара. Охо, и ма тамашийна хӀума ду, шина ден Мосберг елла тов. ДӀадовла, хӀинца вай сецалур дац, вай хӀинца ангар тӀе даха деза. Бродяга, добавить вина моьттуш ма ву хьуна ас. Со гал ца ваьллехь, нагахь санна доттагӀашна юкъахь меттиг биснехь, шуна хьагуш ю, ша ерриге юьзна ю моьтту суна со меттиг боцуш. ХӀинца вай гӀазкхий Warface чуьра кӀенташка дош лур ду. Фарух Аслан ву язъеш вайга хӀокху чохь, гӀазкхий язъе йиш яра вай, ва Ӏалайкум ассалам. Вай старый игрок вара кланера Фарух. Воккха волуш, шегара масал эца мегар долуш, чӀогӀа дика опыт йолуш. Нагахь санна хӀара валахь, ловш верг кхечуьнгахь хуьлуш ма хуьлий. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. КӀентий, вай цхьаьний дуй ловш? Да, ма. А, юкъахь вац или? Со юкъахь ву-кх, шайх Фарук, кто я боху. Вукху состав юкъахь веза. А, веза, тӀаккха дехьа волу сан кӀентий. Нормально, стрим дӀаяхала, гӀо юкъахь. А, баккхийчаьрца муха хуьлу хьан, север ву со. Ма ала иштта, давай, дӀалаьтта болуш. Ассаламу алейкум, баккхий нах. Хьажарий? Вола, вала дер буьтуш бацара ас уьш. ХӀокху чохь хӀинца иштта ловзалой. Итт чохь санна хӀинца ловзалой хуур ду-кх вайна, Абдулбаев, хӀокхахь. Ас цигахь исс фраг яьккхира. Ва алейкум ассалам. Хайзен шоу. ДӀайоьдуш ю-кх вай. А? Цига шу кланера аьлча, нохчи кланера хӀун деш бу? ХӀун деш бу, бая, уьш Open Cup юкъахь участвовать деш бу. 10-й меттехь бу-кх уьш. Ну и молодцы. Кстати говоря, Аргун оццул первый меттехь латтарх, цхьа оза Open Cup кхайкхина яц шуна гӀазкхаша. Вайн чӀогӀа дукха безаш болу гӀазкхий буй. Цхьа оза просто напоминать дина яц цара, дуй, Open Cup хьаьжжа со масийтта видео. Хезам ва яц цунна Аргун кланах лаьцна олуш цхьа а сюжет. Да нет, момент. Просто они рекламируются, они не любят, поэтому. Кхой барон. Цига Абдулбари, цара реклама яц еш кхийолу кланаш, несмотря на клан бохуш, къамел дан ма дой цара цигахь. Цхьа примере ялош кхин кланаш дац. Но цигахь Аргунел чӀогӀа примере яло цхьа а клан я ма яцарий, хӀунда аьлча Аргуна уже как цхьана шарахь первый меттахь лаьттина ю иза. Делайра. Хьакха гӀазкхаш ма биош ма ю гӀазкхи. Цхьа уза просто кхайкха а кхайкхина, нохчашна хазахетийтина, я эца йоккхачу Кавказе, хьажа, кӀентий, нохчий ма бу уьш, Open Cup-ехь участвовать деш Аргун ма ю аьлла. Хазахетийтар, цхьа чот ма яц и, до за 9000 километр, да, генахь йолу кланаш Москва хьакхойкхуш ловш Ӏаш бу уьш, дац. Нохчий гӀур ма бу цара кхайкха, цхьа а проблема йоцуш. Ламроевский, чӀогӀа вуй, доттагӀа. ХӀокху накъостна бан муй туху те, кӀентий, чурка босса яздинчу? Мича ву иза, Абдулбакъи? Лакха яздина, ма-дарра дийцича, переводе ца ваьа, ма-дарра, чурка босса боху. Иштта хета босса. Да, хир ду. И аьлла, ӀатӀийна, дика ду, Бакъи. Кхин цхьа хӀума заметить ас, хӀинца до дехьа чохь дуьйцуш Ӏаш ву со, да. Вай царна цхьа хӀума ала буьйлабале, вайна хӀума шийца буьйлало-кх и гӀазкхий, тидам бина аш? ХӀунда вай сецна уьш, да, как раз ас дуьйцуш Ӏаш вара со кхаьрга. Вай оьшучу хенахь ца до цаьрга, вай иштта хьашт доцуш къамел. Вай тоьлучу хенахь ца до, вай аккуратно таппале ловза а ловзий арадовлу. Дийца, Абдулбакъи, юкъара ваьккхира аса. Ну, иштта, мел юкъа оза буьйлабелла аш, цхьа нохчийн бераш хьа а лийцарна, цхьа бойко боху, кхийринчул тӀаьхьа. Ца, суна юхабевлла хир бац те, валлахӀи, хьагӀ ма хьаьххи нах, дуй, ловза вуьтуш вац те. Дехьа чохь иза ду, гӀазкхий игра чу бевлла, ай, Евроварфейс чу бевлла гӀазкхий, и чохь халява ю дуй. И чохь иза матта йоккха дац. ХӀинца чат дӀаяйийца яьлла, хӀокху стрим юкъа яха сан шайрга. Пересоздать дина шун кӀентий, сия довлаш, юзанер вай помню. Дуьйца ма дийццара, эца общий ПВП жайна дуьйцуш Ӏаш ву. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Бу, и цхьаболу вай нохчий бахьана долуш. Цаьрга тера оьзда доцу къамел деш хилар бахьана долуш. Цара иштта хьадо. Аллах ша верге ма ваций нохчий оьзда воцуш. Адекватный валий церан маттахь. Адекватный нах ма бай царна, вайна юкъахь, юккъе Дала мукъ лахь. Вай хьердевлла делахь. ДӀакхайкха шани, хьан вогӀур ву? А? Мича ван веза ца хууш, виснера со ван. Да, аллаш. Воккха стаг Абдул ма ву вайций. Абдул. Мелниг вуьйцу Аслан. Хьо вуьйцу? А, воккханиг ву со. ХӀун дера, дагана воккха волуш, тӀаьхьа жима волуш. ХӀун эр дара, Абдулбай, хьо, ай, Абдул, хӀокху стрим ю дӀайоьдуш, хьовш болчаьрга ша. Ши дош ала, тӀехӀоьттина хьолах лаций. ЧӀогӀа чолхе хьал ду дӀадоьдуш, тӀаьхьарийхина. Warface чохь. Ну, это большая честь играть в одном составе со старой гвардией, больше хӀуманаш ца дуьйцу. Во, дика элира. ХӀара хьовш болчаьрга боху ас, тхан старый игрок ву хӀара Абдул. Состав ма гайта, Аслан. А, йиш яц стат гайта. Стат гайча, эхь хеташ делахь ас. Сайниг уггар хьалха гойтуш, сайниг 889, цхьаъ хьала ца йолу. Ва алейкум ассалам, Стангер. ХӀун ду, хӀун дац? Ловза лой шу бая, ловза гӀерташ дохкуш-м дара тхо. Ма чӀогӀа аьллера, Ахьмадиг. Долуш дерг долуш ду, доцург дац, керла хӀума дац, хӀун дуьйцур ду цхьа а бохуш. Цхьа дӀадерзор ду-кх вай хьан хаттаран жоп. Вай хӀинца Евро Warface чохь левзана, левзана, гӀазкхий цхьа Golden Gods олуш шайн керста ларийтере, соответственно. Переключиться 12 евро на российский Warface. Муха бара, Абдулвахид? Переключиться 12 бара с евро на российский. Хьуна хууш дацара со юкъахь вуй? Нет, это аьлча, евро чун тӀехь вара хӀинца, ас кхокхунна сия ваьлла. Ваьлла, ваьлла, сразу сия ваьлла. ХӀинца хьан вогӀуш ма вац хьо, ма бара соьга, Абдулбари, хьо курсе волу, ма тӀаьхьалуш ву хатта. ХӀинца ма хьалха теса аса. Со дехьа вара со, я смотрел, уведомление не сон. Я включил. Ага, кхетта. Потом хьо гина хьалваьлла. Доккха салам-маршалла ду хьоьга, Абдулбакъи. Хьо стабильный зритель вуй хаьа хьуна, хӀинца къамел деш волчун. Позапаздывать на пару, на минуту или на полторы минуты. ХӀаъ, иштта жима тӀаьхьа ю сан, Абдулбакъи. Чат чохь, вай YouTube чохь хьовш, доттагӀий бу, вай канал тӀе дӀабазбелла. Царах Странгер олуш волу цхьа доттагӀа ву вай, марха кхабалой бохуш. Хоьттуш, марханаш кхобуш ду, Дала мукъ лахь, доттагӀа. Тахана со гал ца ваьллехь, дагар дечуьра гал волу со наггахь. 12-гӀа марха ду бохуш ву-кх со дӀадоьдуш. Дала къобал дойла кхобуш мел волчун. ХӀара Странгер суна Евро Warface чохь аккаунт делларг ву бохуш ву со, пуьчча ма хилла, со вуй хьо, сан ваша? Валахь ву ала язъе лахьанийн чат чу. Хьо хьош волччуьра хьоьга юха боху ас, доккха баркалла ду хьуна, хьан аккаунтех дика пайда оьцуш ву хьуна со. Дика герзаш ду хьан чохь, цхьацца долу герзашна обзораш я дог догӀу сан, дага догӀу суна, юха дог ца даийта дуьсу сан. Вай ма-аллара, хӀара кхин серьёзно 14. Юьхьарлаьцна лелош доцу дела, хӀара каналца долу гӀуллакх дуй. 14. Ассаламу алайкум, муха ву хьо, Дауд, боху Ханиф. Ва алайкум ассалам. Дика ву со, сан ваша. Хьо муха ву, аьлла, иштта дуьхьал дистхила ма дезий, дезий гӀиллакхе хьал де хатта вистхуьлуш волу стаге. Иштта дара шуна аккаунт деллачуьнга соьга ала луург. Ма тишина ю кхузахь, ма тишина ю. Ӏаш ву боху ша Ханифо. Хазахета могуш хилчахьана. Хеза со? Хеза. Хезаш ву хьуна, Абдулбари. Суна связь прерваться дина те, а те. Вистала, бакъ, вистала. Ну, шу стрим я, аш лушу вистала. На, дийца, бакъ, ца, дийца, ладугӀу дара. А ладно, дийца, тӀаьхьа висас. Абдулбари, хьо хаза вистхила хууш ву хьуна, хьо иштта. Хьовш болчарна ладогӀа дог ма ду. Дела, дуьйцина хьоьга а ду, самукъадолуш, а шу самукъа бакъ дела. Хьуна законно хьаббал букъа, карибна хьуна, а профессия. Ву бара хьо со хестош, да Аллах, Дауд, чӀогӀа иштта. Бохуш. Баркалла хьуна поддержка ярна. Моральная поддержка яр доккха хӀума ма дай иза. Тухуш куьг доцуш, Ӏуттуш куьг дацахь, накъосталла ду-кх ахь деш. Хаза дешций. Фарух, хьо вистхилахь, хьо ца олу, хӀума ца олу ахь. Ас хӀун эр дара, хаьа, кху чу ахьсах ду цхьа команда чу йогӀур яцара, хьан стрим хезна дац. Иштта ахь бахахь, чу бохур бу хьуна, вайца ловза лууш дукха кӀентий бу. Ва алайкум ассалам. User joined your Аслан, хьо ваций? Дика ву со, тхо тхайн прямой эфир ю дӀайоьдуш, хьо хезаш ву хьуна, кӀенташна гӀовш болчарна чу. Деле салам маршалла. Хьо ник олуш, хьо вовзийтал ахь, ца вовзуш берш хилахь. Вовзийта вуьйш хӀумаш дацара кхузахь. Ва соьга Абдулбакъи ловш ма вац, и гуш ма вац бохуш, сагатдеш, комментареш яздеш, кӀентий бара хӀинца. Хьо дагавиъча, Аслан, хьо вовза ма вевза аьлла, хеташ берш хир ма бай. Хьовш берш, хӀуна. Цу дам ца яхана корона? Ца яхана. Тоягахь ю. За бездействие, РПС. О, Ахмед, да, виъна къоне. ДӀаяхана ю къоне, сем бац. Релакс, кван ю хьайна. А, меттиг бу шу царна бац. Дер бу, Аслан, хьан юха валан, со терре дӀаваха веш, как раз уж хьан чу бохуш а бац. ЧӀагӀ юкъа вар гу со. Срангер, а вистхуьлуш вац, а чача, чота, луца, сон. Цхьана меттиг ца лаьцна? Ассаламу алейкум, боху Срангерс. Ва алейкум ассалам. Ловзий вай, ловз. Нагахь санна оьзда ловзур далахь. Оьзда ловзур дац, а ловза оьшуш дац. Нака, хьо вуй? ХӀа, со тера вахар волуш ву. Аслан ву цига олу. Цхьаъ КВ яьккхина, вай трансляци дӀаерзор ю вай доттагӀий. Тахана яккха лерина йолу. ТӀаккха шуна хьагуш бу чу бохуш болу кӀентий, вайнаш болуш цӀер ду, Релакс, Магас, Бест, Ахмед 95, Аль-Харам, Любимчик, Релакс. ХӀу. ХӀара хӀу клан йолуш ма чӀогӀа кӀентий болуш. Абдул, хьо муьлха аккаунт тӀехь ву? Шайх. А? Шайх. А, Шайх тӀехь ву. Суна хӀинца дагам ца йогӀу хӀара клан далахь. Хьовсур ду-кх вай, муха кӀентий бу хӀорш шу, ва алейкум ассалам. Ханиф. Ханиф, а, вай кланера ву, церан кланера ву моьттуш ву хӀара со, ма хӀокху соьга приват чу язъеш ма ву аьлла. Чат иштта ма эла вай. Салам, ша воьдуш дӀалуш бая? Дерригаш. КӀентий, 11 раунд ма хӀоттийла шуна. ХӀара бой дӀаяьлча аравала там бу со. ХӀун аьлла хеташ ду? Лаьцча меца. Дика ду, Аслан, ламаз деш, со аравер ву ма. Ой. Дика ду, Аслан, хеза, хазийти ловза, цхьа жима чу волуш. 11 раунд ма йогӀу хьуна хӀотта? Юй, юй. Рустам, хьавеача, ял хӀотта ял. ХӀинца дӀадуьллу вай, хӀун ду вай? Рустам, ма вац те? Рустам, хези, хези, Рустам. С телефон твой это? Твой? Шегахь карона яц ца гӀуш, Ӏаш вон точно. Три катки боху цунна, вистхилуш цхьа, кӀентий. И боху хӀун ду? Цундела боху. ГӀазкхи кел юкъадовлуш долу хӀумаш теша ма вац, кхеташ ма вац иза. Телефон хьалха вецо. Мухьаммад, хӀинца хьоьгахь ю-кх иза, дӀайолае, мистер, хезаш вуй хьо? Яра, кхузахь вац. Ца хьавеана. Е, дӀайолае лаковой. Релакс. Клан юй. ЧӀогӀа клан хир йолуш ю, доттагӀий. Ца хьатта. КӀентий, со ара кхоьссина моьтту суна. Потеряно соединение. Юху рывок ю шуна. Абдул, перевод, а я, ты ма хила, чувак. Телефон Ӏаяхи ба я? Качество лакхара хила еза хьуна. Абдул, хьуна хӀун дагадеана, кстати, хьо? Игра дитина аьлла ма вара? ХӀун игра ду? Warface. А, яри, са гатта, а вена. Дика винера ва? Кланан гатта, играна, чего? Да, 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 да. А. ХьалвогӀу шуна, Рустам. Абдулла. Рустам, давай, давай. Бехк ца биллар ду хьоме доттагӀий, юкъара валарна. Соединение, ас, и Warface наггахь тӀаьхьарийхина, хила ду. Ю, юкъадо меттиг цхьамме дӀа ца лаьцна. Юкъа довла дели вайн. Вайга Ӏовш хи баш дукха нах боций гӀа суна ара стрим чекхъяьлчул тӀаьхьа кхано YouTube чохь йисанчена оха видео иштта юха-юха Ӏовш просмотрш гулло доттагӀий. ГӀазкхи мотт буьйцуш болу Ӏари вай шорта чат чохь еша ца ларош, Дауд хӀара ала, важа ала бохуш тӀаьхьа дехир дара. ТӀаккха дукхаберш терхье бахана, марханаш даьстина дукха хан йоцу дела, иштта хила тарло. Шу далахьара, тхо дика ловзур дара, хьовш болельщикаш мел хили дика ма ловзало я. Со ца ловзахьара, соьций берш дика ловзур бара аьлла хета суна. 1:0 йолуш чуваьлла со. Цара цхьа раунд хьаяьккхина йолуш. Враг захватил коды запуска. И кӀентий кочаш дӀакхоьхьуш бу. Охраняйте коды запуска от врага. Уьш вай ца яхьийта, хьовсур ду Дала мукъ лахь. Раунд начался. Чу уьдур дац, меттехь позицехь держаться деш. Релакс олуш йолу клано шиъ раунд хьаяьккхина, шуна ма-гарра. Со ара а кхоьссина нисделира. Рустам, бесси? Винтиш тӀехь вег лела шуна, са. Так, цигахь гуш хӀумма дац. До хайр, до лакха снайпер ушёл. Там он хайтвар. Снайпер вала граната кхуссур ю кхой примерно. Шайн цӀено тӀехь ву шун домик. Ого. Кишка йолчу бахар ес ю. Ва, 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 ва. Ва, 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 атира. Хани, атира, могула, хани. Лига шун домик я. ХӀокху тӀехьа ваьлла шуна урс тохий? Вийна ас, я Абдул. На дом, да, да, да. Да, вет хьаво, ма вирус вон. И ас иццаве ви причали. ХӀара дерриге карта патрулировать деш ма ду вай. Так, все, короче. Хи чохь хилла. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. О, Ханиф, хьо кху чохь вистхуьлуш хезна а вацара суна. Ай, примерно. А, хӀума да, зарем. Гранат кхоьссар. Баьхкина шуна, кишка тӀехула баьхкина шуна, генти. Давай, Рустам, о. Чекх ца ели ца раш. На кишка и не ца. Дика ву, Асланбек. Хьан аккаунт бара сан, кхиниг дуьхьа я цӀе хийцина яра. А. Нохчий бу шуна дуьхьа даьлла тасабелларш доцций дукха деш. Цундела бой чӀогӀа ожесточённый хир йолуш ю аьлла хета суна. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Нис ша ерриге клан аьлча состав дийна яра церан. Мича хьажа веза ца хӀума. И раунд дӀаяла еза тха. Коды запуска и верните их на нашу базу. А, бехке юм да. Гранат вокху сарю алиш. Висаш килас, я во, штурмуй, я брави чувоса. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Подкатял. Бугар, бугар хьал, первый этаж. Кишка тӀехула. Исламбек подкатял. ХӀинца хьо вийр цига. Олу. Представь, ди, ресет виса, сообразить дина вале, ви, Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Вентиляция, да, кхин ца волу, да, вот он. Се по центру айру. Юккъе гранат кадыш йолчу. Ниса, ниса, хьалуьйтар есиш. Кадыш тӀехь бу. Пестик дӀа а хоьцуш ле, ломца ле. Начался. Так, къамел деш, а, сейчас, да, то бех мобиль. Сих юха подход ца яхьа, вай бой юкъара яьллера. Бехк ца биллар доьху доттагӀий. ХӀинца юкъара ца йолуш хьийр яц те? Цхьа жима ловзар ма дара вай. Так. Эй, хӀой, кишка, эй, чу хьавогӀу. Шу чат йоьшур яц шуна, бехк ма билла цу цӀахь. 3:6 ю счёт. Шу арахьарчу нах 3:4 яр бохуш ву со. Дуьхьал ловш йолу клан Релакс ю. Нохчий бу оцу кланехь дукхаберш, ас шуьга ма-аллара, и кӀентарш ийзавелла, гӀелвелла со. И кӀентий дика ловзуш ма бу, церан Дала аьтту бойла. Цаьрга бакъдерг аьлча, ас до, ас хьалхо баьхнарг юха бахийла дац, берриш гӀазкхий боций хаьа суна, примерно, гӀазкхашна юкъахь ловзуш. Кишка ара агӀор лакха хьалабаьхкина шуна. Кхоссана, Рустам, цига. Ва, Рустам, и герз оццул тӀедетта, хӀума ца ло. Аслан, хьан варий и тӀедеттачу? Раунд проигран. Наша команда разбита. Да. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Я, да. Барур может пингом сайон. Ва, мистер, къехьа де деш ма ву, цига йо, урш деш. Кишка ара агӀор вогӀуш ву шуна цхьаъ. Медленно, нан, Аслан. Налица хьабаьхкина, хьалбуьйш бу сан. Да, я чешу. Не, не, чё? Цига ца о. Верните коды запуска на базу. Ханиф, хьалват сих, ваӀ вежа. Ас мини бохуш, а чу вон, эх, ма Со воркъ. Рустам. Со цига ца дӀавоьдуш гина чу ведар бакъдерг, мини юй, ца, ца. Сохраните коды запуска. Атака, ца тӀедел, ца и сразу. Раунд начался. Юхкхийлашна сразу. Просто сбить если тӀебевчина, да? Кишка ара лаха бу шуна. А прикрыть вац, резнуть вац. Са прикрыть вац, вешан спокойно ду. Нойжин дина гажа, Асланбек. Кишка хьо воккхуш шуна ца. Винты будет? Танк его дают сейчас. Вообще. Да, вот это сабали, а хп я всегда. Гушан вац. Лиса, хьалволуш, вушун, хьалволуш, вушун. Россия. Хьавол, хьавол. Домик тӀе хьавушун. Бехто иштта. Царел ма вац, ох. Давай, бехто, бехто. Агуш, агуш, квас, агуш, квас, ван. Ван, ван. А, тут Мича? Юкъе тховтя. Бехто, сатиша. Вац ма ду вай. Аллаху акбар! Цакъя, урс! Хьало хешун кишка йо. Кишка, кишка, чо? Вужу вези гранат после. Давай, тогда удиш, ты чё? Мы победили. Команда противника уничтожена. Милор закат да. Сохраните коды запуска. Ша, дӀадоьгӀур ду шуна по-любому, аушавлаш. Раунд начался. Мин юалла шица, несколько комнат, я. Юарне, кишка, юарне. Кишка ара ор бохуш бу югу. Винты. менты. Валла, ви, цо цига. Вышел, граната, ага. Бубакар, ма хьаеш, ма хьаеш. Кишка чу вогӀуш вон. Эй, я, слава. Снайпер. Хьадуьйш со Россия сам хӀокху висаш бу, хьавол. Кишка йолча, ушу, кишка йолча, ме душу кишка чу. Дом ма ушу. Дом тӀе ушу. Жим домик тӀе ушу. Мама, ас отвлекать вон, а слева дӀаваккха. Ас справа отвлекать вон. Хазион. Хьажла. Гранат, хоца, гранат, Мамад. Е-моя. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Да, то чӀогӀа, то цӀена вац, вац. Охраняйте коды запуска от врага. Цхьана рожок, цхьана Раунд начался. ХӀара ю вай позици. ХӀокху дика ю ду вай. Подвал чу вай шо. Так, и цо хьалаьцна, хьай дӀахийца. Урон я подвал чу. Дэв, алло, слушай, дэв, я, сам, пали сам, пали сам. Дэв, я. Вентиляция, вентиляция. Снайпер ву шуна, вентиляция. Вентиляция тӀехь снайпер ву. Винташ тӀе вагӀе, шиъ вагӀе. Вентиляция тӀе гранат кхо, шиъ ву шуна. Закат, шиъ ву хьуна вентиляция тӀехь. Гранат яц. Алле. Алиш. Верните коды запуска на базу. Алиш, динарг дӀадекъеш, Абдулла, алам элира хьуна. На второй снайпер ваш. Больше бац хьуна. Бац, просто нохчий бу. Нохчий бу къамел, да? Вес, вес, вес. Коч хьаэци. А, вукху не вот. ДӀаяхьа моьтту коч. Дерг вушун до патта. ДӀаяхьа коч. Цау ламашти я вона хошя. А, хошя минимум ну шо шен тӀе шиге. Закат, минимум чига, минимум. Ма яхьийталаш, кенти, ма яхьийталаш. Чигам, я, чигам, жилет. Шайн слева ву шуна, шайн база. Чеквала, я, сумска. Опа, ты ушёл, всё, хопа. Аяк. Стоп. Мы победили. Команда противника уничтожена. Ум случайно кхеташ ван. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Бой Амеду герзал. Алле, ле, и деф то, мел чӀогӀа гӀерташ бу, ала шайн тоьг. Действительно. Риса йолчу, машен йолчу, штурмовик. Машен йолчу штурмовик, бочки я, ламиш я штурмовик, машен йолчу штурмовик. Во, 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 слышь. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Вай ларийра юкъара аш хьаяйтан сан. Я. Аслан, хьалохта. Со вакха, Аслан. Вентиляция вовш вон. Девш эц вахьа буш. А, чӀогӀа деф тохалаьаш бу агенты, шайн динарг ца дика. Лер ву. Мича ваьлла? Лазинка дишта. Жимка вача, ва, я. Оглушкаш хуьлуш ю. Верните коды запуска на базу. Йо. Давай, кто, кто, кто? Все враги убиты. Раунд выигран. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Мо оглушкаш кхуьйсуш Ӏаш бац, оглушкаш. Дуккха а ма ю цара уьш кхуьйсуш йолу. Асланбек, хьо оглушка кхоьссина, ваха ца вожийра цара вначале, дага ца догӀу? Хезий хьуна, Асланбек? Ханиф, хьо долу второй этаж тӀехь оглушка кхоьссина, ваха ца вожийра цара? ХӀун цец хӀунда буьйлуш бу уьш, оглушкаш кхуьйсуш ю бохуш? Дуккха а ма ю цара уьш кхуьйсуш йолу. Цу. Рес ма яц шу, кхуьйсуш мичахь ю? Кешка чохь ю. Сейчас чуть дым кхоссийша, дым. Подвал чохь. Подвал чохь вег вийна шу. Кадыш йолчу тӀехь бу шуна. Коды запуска взяты. Ханиф, рес я. Коды потеряны. На кода ву шуна, ши висаш чо ю шу цхьаъ. Цхьаъ почта ву шуна. Али. Хьажа мичахь ву? Вед чуш ву, замула. Все враги убиты. Раунд выигран. Да, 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 фу, там, с первого. Захватите коды запуска и доставьте их на базу. Вай я, хӀуллакх, Асланбек, со кхечу хӀокхунна. Раунд начался. Раш хьоссалаш. Раш ларийра йоккха. На, я. Мичахь ю? Лиса. Баьхкина шуна, баьхкина, курятник чу вийна шуна. Подвал чохь, если подвал чохь. Ю шуна раш. Асланбек, Рустам, я гӀуш. По центру лакхахь бу шуна. Юккъера тхов тӀехь. ДӀаваьккхина, дӀаваьккхина. А, шиъ висина, дӀаваьккхина. Первый этаж, я базе вон, виса шоч, винком вот так, куда я Аллаха. На первом этаже. О, хӀара хӀун ду со? ХӀокху хьал маца валуш? Первый этаж, куда. Мича ву? Запуска взяты. Ца каро и вайна. Остановка. Вах, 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 анча. Все враги убиты. Раунд выигран. Ахмед чӀагӀвеллера бакъдерг аьлча. И отнесите их на базу. Раунд начался. Дукха берш, вайца ловш берш, ветераны клана бу шуна. ЧӀогӀа цхьа интересный бой ю хӀара тхан хӀинца данный момент дӀайоьдуш. Бакъдерг аьлча. Иштта результаташ хир ю аьлла вацара со. Евро Warface чу сайн сехьа ваьлла а волуш, раз. Сайн можа пинкций. Окху кишка йолчу лакха ву сан. Лакха, лакха, чу ва, жим чу йоцу, лакха. Кишка йолчу лакха хьало ву. Кишка йолчу наб езар. Сабар дела, Асланбек. Жим чу йоцу, да, О, тоьхна. Давай. Верните коды запуска на базу. Вай база ву. Вай база. Вай лаха вар. И гренаш чекх ца йолуш боху, шу пе. Лакха ву по центру. Со муха лоцур вара, ала? И чӀогӀа го шун, эран ду шун. Цхьа деф ма тоха, ца тоха, тӀе яхийта, кӀентий, ма ловзийла, бакъала бохуш. Решающий хир йолуш шу шуна вай дӀаяьлча. Мы выиграли раунд. О. Все враги уничтожены. Сохраните коды запуска. ХӀинца раш ларе еза вай. Раунд начался. КӀентий, полностью вай базе тӀехьа довлуш, схьабахкийта. Ца шайка ша штурмовик бу шуна, давайте. Аш ду-кх вай, дӀалеча. Цигара уста ресалури. Вай домик я ву. Ура бахтан, ура бахтан. Позиция, дым будет под вас, пожалуйста. Давай. Ва, ца, давай, ца, давай, гренадёр, и рицу, шо класса. Домик тӀехь ву шун, домик. Вентиляци тӀе вогӀуш ву шун цхьаъ. Блин, интересно. Алла валя. Шун реш ду, шо, шун. Осто, перла. Аргу хьавогӀу шун. ТӀама ву, тӀама ву, тӀама ву. Шийна кишка чу ву. ХьавогӀу шун, давай, бухьа ву. ГӀадъе шун, гӀадъе шун, гӀадъе. Закат, закат, хьавогӀу шун, закат, закат. Ара ву. Я, ву, закат. Кишка, ву, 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 шун, ца. Давай, давай. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Стрим яра кхо дӀайоьдуш прямой. Прямой. Надо, я ты, я вообще ишу мяч. Хьаяьккхи вай. А? Позишн, генди. Има интересно йира вай. Вай уьш ду аьлла, уже дог дилла хьажа варх со. Уже дика йоьшу. Ну, пересмотреть, ело я, Аслан. Ело он, а? Вай, мама, 41, наверное, а. А хӀу де? Наушник шоьхки ела пересмотреть, Абдул. Я, я. Ис гранат. Релакс, шолжа, шолжа, кланан дуьхьал иштта луьйзур тхо, хӀоме доттагӀий. Стрим дӀаерзош аьлла. Ищите друг друга, где бы вы ни находились, эр дац, бада геш. Эр ду баьчча, дарий шу. Собаре хилалаш, доттагӀий, соьхтарий ца волуш, кавайтахь ловзуш ченахь, играх ловзуш ченахь. Хьовсан баркалла шун, оккха шуьца къамел деш верг Дауд вара. Релакс олуш йолу клан дика луьйзира. Нагахь санна аса хӀокху стримехь шайна сатам болуш хӀума аьллахь, соьгара даьллахь, къинтӀера довла. Гур ду вай кхидӀа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Цундела ас бан ма боху, нохчашца ма вовзийтийша вай. Вай вовшах Марха бу ца бу, иштта оьзда йолчу хӀума шуьйцур яц цӀанаш вара со.